Io quando abbiamo tutto buio che ero polarizzati. Sì, è bello anche essere... Sì. Aspetta facciamo una foto, bellissimo. Ah, No, va, no. dai. No. Una cosa normale qui. Dai, che si vede il mare. No, quello dove il cane? Il cane è già arrivato. Beh, c'è anche il signore. E che cosa c'è? Mica se l'è portato dietro. Mica l'ha preso in grembo, in braccio. No, se l'è portato, cioè se l'è portato sì, cioè quello lo segue, cioè non è che se lo porta, lo segue. Metti a fuoco a me, hai messo a fuoco a me? Bello anche sì. Aspetta facciamo una foto, bellissimo. No, va, no. Dai. No. Una cosa normale qui. Dai, che si vede il mare. No, quella dove il cane. Il cane è già arrivato. Beh, c'è anche il signore. E che cosa c'è? Mica se l'è portato dietro. Mica l'ha preso in grembo, in braccio. No, se l'è portato, cioè se l'è portato sì, cioè quello lo segue, cioè non è che se lo porta, lo segue. Metti a fuoco a me, hai messo a fuoco a me? Bello anche sì. Aspetta, facciamo una foto, bellissimo. Ah, No, vado, no. dai. No. Una cosa normale qui. Dai, che si vede il mare. No, quello dove è il cane? Il cane è già arrivato. Beh, c'è anche il signore. E che cosa c'è? Mica se l'è portato dietro. Mica l'ha preso in grembo, in braccio. No, se l'è portato, cioè se l'è portato sì, cioè quello lo segue, cioè non è che se lo porta, lo segue. Metti a fuoco a me, hai messo a fuoco a me? Bello anche sì. Aspetta, facciamo una foto, bellissimo. No, va. No. No, quello dov'è il cane? Il cane è già arrivato. Beh, c'è anche il signore. E che cosa c'entra? Mica